Batuk nggak sembuh-sembuh padahal udah minum obat? Mungkin tubuhmu cuma butuh bantuan untuk bersih dari dalam. Selain herbal, pijat refleksi bisa bantu melancarkan pernapasan dan mengurangi batuk secara alami. Coba pijat 3 titik di bagian kaki kanan dan kiri. Pijat perlahan 3-5 menit sambil tarik napas dalam. Untuk ramuan herbal gunakan madu dan jahe. Kalau batuk disertai sesak atau demam tinggi, tetap periksa ke dokter ya. Follow dan share agar manfaatnya tidak berhenti di kamu.